kmal ungil el ta sils, tia, kede kmal ngeltengat el kuk obengked er chelecha el sils a former President Johnson Toribiong, me tirke el ngar er a skuul er a PCC, el olterir a team er tir, team Henry Kual. E tia el show er kid er a tutau, er chelecha el tutau, o er chelecha el ta sils a kmal tokubets. E ngka el guest er kid a kmal extensive a life er ngii, me kede kora omuchel er chelecha el sils, el kora omuchel tia el conversation er kid el Me ak kora di nguu tia el me, tia e soak el oiuaim el mo er a second er a start. Tia el bades a kmal beluut el kirel el mo, mo sense el kau a translate. So, tia el bades er kid a betik er ngii er a verse of the day. Me se, betik er ngii er a Psalms 94, verse 19. Me se, "When anxiety was great within me, your consolation brought me joy." Ng tia el mei el meskau. Okay. Ngak a Bela Johnson. El taem el 76. El er a July 22, 1946. Er a beluu er a Rusia. E klou er a beluu er a Ngiwal. Ngike el mla er a rubak. Beluu er a Ngiwal a saul, a tir a Rusia. E tirke el mei er a Ngiwal, me a skuul er a 1953. A skuul er a East Elementary School. El mle teacher er a Asia, er ngii el Yuzi. Ngar er a Palau Mission Academy, e mle graduate er a 1965. E se er a klou el clear er a, se ngii a tekingel el mo er ngii a graduation er a Palau High School. Ki mlo attend er a graduation er kid, a ngii sel a chuba er a PCC. Ak remember er a mle guest speaker er tir, Deputy High Commissioner. A ta er a Puerto Rico. Sel taem e a mle district er a Belau a Manuel Godinez. A President a John F. Kennedy. Kora remember el kot el top percent er a high school class a Eric Armas. Eric Armas. E a mle ongeru er ngii a Isa. E a mle classmate er a Palau Mission Academy a Marua, Mary Wendy, Emmons, Luis, Elcio, Eliseo. Mo er a college er a Guam for 1 year. E di mle ngar er a Santa Monica, Luis el mo er a University of Colorado, e president el mo er a 1966. Mo er a skuul er sel taem, e a ta er a Kot el mong e sei a ta er a Kot el mong a kilbetik er a majority a di E a chimo el telkib. Me a mle arrive er a airport e ua bus. E mla er a Merikel, kulemes er a Merikel, kora Hollywood. E kulemes er a Merikel, Blue Hawaii. E kora Merikel, e mla er a bus, e a sal mle beluu er a Washington. A ngar er sel bus er a Denver, sel taem a airport a Stapleton International Airport. Ua bus, e mo er a University of Colorado. E mo er sel line a mo er a incoming students. Ak mle di mesa me se a diak kobelong er tia el line. Kobelong er sel chimo er a Chimo er a line a rechad er ngii a di ua kalor er ngak. Loumesingd el chad er a Middle East. Sel taem e ng ngar er ngii a Students Convention er a rechad er a Middle East el Arab er a University of Colorado. They came from all over the United States. A kuk tion er a line er tir a, se a diak a beluu er tia el line, a beluu er sel line er a Beliliou. el Merikel. Tirka a di Arabs, el di tirka el mla er ngii a mlo sechelid. A chimo Egyptian, a chimo Jordanian. Aki mlo kaodengei, tirka a merau, me a sports car er tir, me a uriul e te kirel a betok el mo fried chicken, Kentucky Fried Chicken. Aki mo er a dormitory. Ngak a graduate er a University of Colorado, er a 68. E mlo er a Saipan er a 69, mlo er a Saipan, mlo er a Marianas District Commission. El mo ngar er a June or July. Actually, se el mesa el mlo er a Saipan, e a kiu me a 100 meter dash me a omikai. E mlo er a college, er a law school er a University of Washington. Kabo? Ke mlo er a 1 year er a College of Guam, e mo er a University of Colorado. Ng techa a ulemuchel er a skuul e di mle kau el mo, di ultuil a Belau di kau el taem. Ngak a se er a tobed er a skuul er a May er a 1965. Se er a March e ng ngar er a Toribiong el biological father, a di leka. Sel taem e a Merikel a kmal help er a rengalek er a Micronesia. Me aki mla test e, me a bebil er a mle scholarship students. Me ak mlo er a Guam, e ngar er a Guam, e di mle 1 year e se ng klou a belkul er a ngalek, me a lomdasu er a betok el ngalek er a Micronesia. Er a Saipan, me a Pohnpei, me a Belau, me a Marshall Islands, me a Guam. A ngalek er a Losail, aki mle hide hotel er a Pohnpei. E mle ta el ngar er a classroom e te uasei ng buik er a Guam. E ng ngar er ngii a test e got the best grade. A professor a uasei, soak el recognize el mo buik er a Guam. Me ak kora mlo nguu a test er ngak e ak hide el tela uasei, professor, ngii a diak el buik er a Guam, buik er a. I didn't get where I come from. Anyway, di mle 1 year a ko se ng soak el mo er a skuul er a Merikel. Me ak mo er a library e nguu a Encyclopedia Britannica, el mo er a American universities. E mluches el mo er a University of Colorado. A letter er ngak a mle late, e te mle accept. Me ak mo er a Hawaii, e mo kiei er a obengkel a rubak er a Yoshio Azuma, me a Jonathan Koshiba. E a mle ngilai er a airport a Kazuo Asanuma me a Tomoru Ngiluta. Ki ua mle merau. Anyways, that's my life. E mlo er a Colorado, e dirrek el mlo er sel skuul e ko diak kuterir a rechad. E a rechad a ko di leleul. Ak dirrek el mo er a classroom, e ngiluu a best grade. Me a sel Professor Martin a uasei, ngka ngera, where you from? Se ak mla er a Belau. E ngka mla er a Belau er a World War II. Ng ulemekall er a PT boat. Er a Babeldaob. That's what he said. Ngike el mlo mentor er ngak. Se ak mo er a law school e ng recommend er ngak. Me ng soak el dulii a mo er tekoi el mo er ngii. Kid a ureor me e ng ngar er ngii a, in my opinion, ng ngar er ngii a blueprint for your life. Ngak a mlo er a Merikel er a 19, I mean, mlo er a compact er a Merikel er a 2009 er a March. Le di mle win er a election, e meruul el mo er a Hillary Clinton. Aki mo, e te betok a lawyers, me te dmu er a, uasei, me kora, me te dmu er a Hillary Clinton. Me aki di mle saod er ngii el mo, e ng ngar er ngii a chad el mle kora, me mle staff er a, ngike el mle congressman er a Puerto Rico, ngike el sel a Sandra Pierantozzi. Ngike el mle chairman er a committee er a Department of Interior. Sandra, ki dilak. E kuk mla el uasei, bo mhire a Jeff Farrow, bo el advisor er kemiu, le ngike el mle chairman er a campaign committee er a Hillary Clinton er a Caribbean. Ng di uchei er a lemei, e ngak a touch career er tirka el chad er a llach, me saod er a, me saod er a mo merekong. A kuk kora mo er tir el uasei, e a me de stop er ngii, e kulengit er kemiu e what we call bouquet of roses. El mo er a eungel a ngklel a Captain John Kintaro. custom er a security, e mo sel basio, e mo mechar a bung el mei, me aki mlo. Aki mo, aki dig er a ngklel e ke 50,000 names. Ngar er sel clock wall. Tusbech er a GPS el osiik. Ng sebechek el nguu sel, e te nguu a photographer. E kemam a merael el mo er a sel Peleliu Memorial. Ng ngar er ngii a Okinawa me a Peleliu me a Okinawa me a Guam. E ak merael el mo er a debelel a Kennedy, sel ngar er ngii a eternal flame. Ak mesang, e lmuut el merael el mo er sel memorial er a Abraham Lincoln. E medengei el uasei a Obama a mlo er sei. Aki milsa, e a bo lekuku, e aki mlo mes er a Hillary Clinton. Ngak me a Sandra, me a Hersey Kiota el ambassador, me a Stuart Beck. E a Stuart Beck a ngar er a same law school er ngii me a Hillary Clinton er a Harvard. Aki bo dengchokl ngike el mle lungkei er a Merikel me a Belau, el mle kiei er a Ngerias. Kora di er a Siabal. Dengchokl er a bita er a Di uchei er a ki bo mkadedu, e ki di merael el mo, e tir a mo er a conference room, e ngak a lengilak el mo mes er a Hillary Clinton. Se er a ki bong e ng uasei, "Mister President, what have you been doing since you came to Washington?" I went to pay my respect to the American heroes, including Captain John Kintaro of Palau. Omko me ng mle winter e ng di mle kiul el mesterir. Ng ngar er ngii a di ngela sils er a sel mle change er a program. Se er a ki bong e ng kmal mo semeriar. Me aki ngar er ngii el mo merek e moldingel er a Senator Inouye, Senator McCain, me a rebebil er a senators er a. Aki bo mes a Senator McCain, e ng kmal mle semeriar a reklam er ngii, me a rebebil er a bilak. E ng kmo er ngak el uasei, ng ua ngar er a Belau, me ng uasei ng diak, aki kmal orrenges a sulir a Merikel, e kid a mo independent nation. E ng uasei ngak a uchei er a bo ksenator a kilko er a Belau er a 50s. The congressman. Me aki kong e te ngilekak el mo er sel kot el ungil hotel. Royal Palawan Hotel. E ak mlo kiei er a suite. A ulemen suite closest to the outhouse. Me ak kora omes er ngii el uasei aki bo er a Belau, e tirke el chad el mle leader er a Belau er sel taem, all have Japanese names. Yano-san, Kyota-san, Ueda, ng di Japanese name. A rechad er a Belau a Japanese. Kora kmal mlo ungil a delongelam. E ng ngar er ngii ngike el mle chairman er a committee er a Department of Interior, el chad er a West Virginia. Aki mlo mesa. Senator er a Hawaii, aki mlo mesa, Teru. E ngka el chad er a Hawaii a se er a ki mo er a, el mo er ngii a belkul er a reception er ngak, er a embassy. E ng embassy, aki mo er a floor. E ng di merael el mei ngii me a chimo el staff er ngii, redil er a staff er ngii, me a Hersey Kiota el ambassador, se ng ketengel a chad el di merael el mei er tia el obis er ngak. E a lemei ngka el redil el obengkel, merael a party, e ngii a ngike el mo a buk el meskau. Ng buk a uasei, "When God Winks." Se tia el mo meskau. Tia buk el uasei, a life a diak a coincidence. A every coincidence was by design. Me se er a Belau el Merikel e ki mo omtab er kau, a kilbek el blo er ngii a kora di mlo ungil el tia kirel el buk er kau. Kom mo buk er a buk el When God Winks. Sel wink a Dios. Kongei el uasei ng di mlo ungil a rokui el tekoi. Uasei proceed, move on. Me sei kid a kora, a dirrek el theory er ngak er a uasei, a rengalek er a skuul, build your karma. Do hard work, study hard, be honest, be on time. Me a uchei er a kmei, me a kemiu, e ak kora melasem el se ngera kmo dulii el eko er kemiu. A dosiik er a skuul, a dosiik er a klemerang, it's an unending pursuit. Di mesuk, ngak a lawyer. Kemam a practice a llach. We still practicing. Even master degree yet, we are still practicing. Me ak mlo kora review, ngak a se er a ngar er a college, e ak mle major er a political science with emphasis on political philosophy. Ki menguiu er a ua Aristotle, me a ua Plato, me a ua Socrates, me a all kinds of government. E ak lotkii a story er a Socrates. E kid a sei the Greek philosophers of antiquity. Er a uodel. Ng di chimo el buik a mlo osiik er ngii el osiik a wisdom. Ng di teklii el mo er a lake, e odelebii. Odelebii er a lake, me ng mlo mengilt er ngii e ouedikel el mesiik er a eolt. Me a beldum e te mlo remei, e ngka el buik a uasei, ngera me ke uaisei? E ng uasei, sel omar a eungel a ralm, me ngera ke kot el mlo osiik er ngii? Ng eolt. Tia kid a kirel mo er a renguk el mo osiik er a wisdom with passion. Kot el klou a belkul a skuul. A kumdasu e diak a chad el kmal kuk ngar er eou a IQ er ngii el ua ngerang. Di kot el klou a belkul el tekoi, sel bo lsoam a tekoi more than anything else. E ke achieve er sel soam. A kot el mesa a skuul, like to study. Enjoy school. Reng er a professors a lecture. A kumdasu e a rengalek er a skuul a kirir el mo er ngii a passion er tir el for excellence, the pursuit of wisdom and knowledge. E olab a taem, obo er a klas e ak ngar er a front. El ngar er ngii a ngar er ngii el mo merek a sensei a kulekoi er ngii el mo ker er sel dimlak qualify. Ulemak melekoi er sei, e ng kmal ungil a techall er a skuul. Sel taem e kid a mle kesai el ngar er a scholarship. Ak mle orrenges a sulir a Merikel, e ng kmal ta el skuul. Te ngar er a college, me a law school. A kumerang el uasei a education a ua ladder el mo ikemiu el mo er a different height. Kom mesa beluulechad e mesekemiu. Ak dirrek el soak el remind er a skuul, le kid a rechad er a Belau a ngar er a mong, e ng diak mdu el uasei a ngelekek a merekong a rengul a beluu a kaungil beluu, a ngerang, a ngerang. Kede blechoel el uasei, e ng diak a ngerang er a blimam e sebechel, a ngerang. Bo mei er a blimam e ki kora chebuul. E a tia el uasei, a kot el klebokel a belumam a diak lungil bedel. Sei diak el kirel tobed er a ngerel. Kirel tobed er a ngerel a observer. Diak el kirel el tobed. E sel mle expectation el mo high, e ng mo diak el sebechel el satisfy er a okiak. E a debo er a uasei, e ng tuu me ng mle diak odoid el di mesa lius, e ngii a mei me a blechoel, e kede ki betiek. Reminder er kemiu, you haven't traveled around the world yet. Ng diak el dublo me a kot el ungil. You haven't seen other countries. Tia el kureng er sel ngii a ua se kuk Belau el kudengelii. Se kede mo kid el mo er eou a oltak er sel kid. Me ak di mo er sei kid e soak el di tekoi el siluub er a skuul. A kumdasu e sel kot el sisiich el power, te ua word el addiction. Ngak a mle addicted el mesuub. I spent too much time reading. Me ng passion. E sel de make a mistake e ng diak el kiriu el give up. Aike el de make a mistake er ngii a me diak dobes er aike el de correct. A rechad el kekerei a ngar er a spelling bee. E mlo number 2. E mlo number 1, Irene Francis. Le ki mlo kebachel er sel last er a word address. E ngak a spell er ngii el ADRESS. I was given one more chance. Me ak uasei, ADDRES. I was wrong. Me ng diak kubes er a spell er a address for the rest of my life. Ng diak a sipai a make a mistake. You learn more from your mistakes. E dirrek el soak el remind er a rechad er a Belau. Doba tekingel a President Reagan. Uase trust but verify. Ke mo critical thinker. Sei kid a mo tekoi er a Belau, ng ua tekingel. Uase ko merang, e ng di ke mo kititi. You have to be a critical thinker. E merekong e diak mo medakt el ochotii a uldesuem a lsekum ke oumera er ngii. E ngar er a law school e te uase, two reasonable men may differ. Kemam a rechad er a llach, se kid ngar er a skuul, e ng diak a right answer. Se el msa a case, e kau a answer er ngii, e sebechem el ngodech a answer er kau a di nguu a A, the right a reasoning. It's how you think. Me ng kiriu el diak mo medakt el disagree. Te betok el chad er a Belau a medakt el disagree. Mo er a example er a Korean Air, a land er a Guam el crash. E ngike el pilot a mle make er a mistake, e a co-pilot a medengei e diak el correct er ngii. Le culture er a Korea a diak el correct er a boss. Te mlo train er tir el mo correct er a boss. Culture. Me ng sometimes a ngalek a dulii a klemerang. Don't be afraid. Express your feeling. Me ng a kuk mo er sei kid, le sel de ngar er a court, el tobed a judgment, e ngar er a trial level. E sel appeal mo er a higher court, e ng diak el tobed a judgment. Tobed a opinion. Sometimes a mle 5-4. Tia kid a Wade, tia kid a abortion. 50 years ago, e te uase ng right er a di ngii me ng ngar er a bedengel. E a mlo merek el Supreme Court, e te mle reverse er ngii, dirrek el 5-4. Me a 5-4, e ng kuk mle change. Me ak meskemiu a history er a bo skuul e suub el diak kubes. A Merikel a mle apartheid country e mle ngar er a slavery. 1865, e a Abraham Lincoln a mle declare free er a slaves, the emancipation. 1865, e a 1878, that's about 33 years later, e a Merikel a dirk ngar er ngii a segregation. A remecherekel a mo er a black school, a mo er a white school, bo er a government e ng ngar er ngii a room er a yellow, a remecherekel. Bo molim a ralm e ng ngar er ngii a ngii er a Merikel me a mle smart er a mathematics, spacecraft, e ng ngodech. Di er a Merikel, gold medal. Me ng help er a tirka el mo er a buil, e sel bo er a baku el remurt, mo er a ikel remurt. E a 1878, e ng ngar er ngii a case er a Merikel, Plessy versus Ferguson. E a Merikel a ngar er ngii a llechul. Me se sel bo er a bus, me a lechub e ng train, e a ngodech a kuk parker, me a rebek el. Ng di ngka el Plessy a mle chetil el mo er sel kingellel a remecherekel. E ngka dirrek el kmal becheleleu. Dirrek el kora becheleleu. Me te mlo mo er a Supreme Court er a Merikel. El mo er a Merikel, a Supreme Court a otobedii a opinion er ngii el base er tia kid el principle. Separate but equal. Ng kakeakl, ng di ta kesu. 1878. E a 1954, a chimo er a case er a Merikel, Brown versus Boards of Education. E ng liluut el mo er ngii a osisiu el case. E dirrek el amend er a US Constitution. E change a opinion er a Merikel Supreme Court. Uase, separate is inherently unequal. A le kakerous, e ng diak el sebechel el kaisisiu. Inherently unequal. Me ak mesuub e ngar er a Merikel, e mo er ngii el buik er a Merikel, James Meredith. A James Meredith a kot el ngeduch el mlo attend er a University of Mississippi er a 1960s. Ak bo er a Merikel e 1961, 66. E a emancipation er a Merikel a 1865, 101 years. They are recent. Me ngike el mei er kid a mle challenge er a tia el Lily White School, el Eleu, me a Belau, el mlo enroll er a uriul er tia kid el opinion er a Brown versus Board of Education. Ng di le bo ke a culture te lak el allow. Me te mlengkar er ngii el mo er ngii a mekemad. Me a John F. Kennedy a uldurokl er a National Guards el mo oltuu er ngii el mo er ngii a klechad e ngii a mo er a skuul e ua rak e ua di. Me ng a tia el racism, me a obo er a Merikel e ko mo suffer. Le ng dirk ngar er ngii. A le 66 e kbo er a Merikel e dirk 101 year. E ngak a dirrek el ochotii a sense of history. Tirke el mengiis a ikel olengul er a Babeldaob er a ikel kora. E ng di ka di usia er a Belau, how many years? More than 2000 years before Christ was born. Kid a mo ultuil a. E ngak a mlo oldingel er a Sina. E mlo er a the Great Wall. E mlo oldingel er sel the Forbidden City. Silubii a put everything in time perspective. Tia sel Forbidden City a mle open er ngii a gate er ngii a emperor, sel taem er a Qing Dynasty er a 1422. 1422. A Christopher Columbus a mle reach er a Americas in 1492, some 70 years later. Me a sense of history er kid a telemall. Me a kumes er a Belau, e ng kired el lmuut el diak dobes a ikel teleteled er a irechar. Lmuut el mo er a Belau. Le ng a domuchel er a ta er kid. Me ak diak domes a ta el bla. I was told that it was a hearsay. Di ngak a kbek tu, e ak kora kontu. Er a ua ngilual, anyway. A kuchais er ngii a se, a history a kot el rate el change. A kumes er a rechad er a Belau, e ng mo klou a mondai er kid er a sel ta el techang, me a ta el rubak, me a ta el. Le kede mla er ngii sel culture er kid el kakull, e kaiuedames, e kaingeseu. Kid a mekut el beluu, me ng kired el melisiich er sel tekingel. Ka denguu er a ta el tekoi er a Belau el dolekoi. E a sel tekoi er a Belau, e a ngak a ua se ak mle er a Rus. I was told that, e ak ubengei. Di a denguu er a se kau a chad er ker, chad er Belau a ker er a se kau a chad er ker. Ng sel sense er a ancestral domicile. A population er kid a 11,000 plus, kede mla di. E a voters er kid a betok er a 11,000. 11,000 including children. Kiei er a Belau. Ng betok er kid a kiei er a outside e vote er a Belau. E a denguu el mo er a sengkio, ng kirem el kiei er a klou el sengkio. Ka me di denguu er ngak. Aike el beluu er a Belau el bla kmiuaiu er ngii el ngelakl er a 10 days. Di Ngiwal me a Melekeok me a Ngardmau me a Oreor. Aike el bla kspend er a more 10 days. Ak mla campaign el di one or two night er a ta er a. Kid a chad er a Belau a ngar er a Merikel e a chad er a Belau. Ng di ng diak dokidii a language me a culture er kid. Me ng sel dream er kid er a ki mo luches er a ultuil a llach a dirk ngar. Me ng a kid el llach el bilas a obengkel sel Miranda rights, sel chad a ngodech el chad. E ng ngar er ngii a llemeltel el diak lomedecheduch. E a kabelment a kirel advise er ngii el uasei you have the right el diak momedecheduch. Aike el tekoi el mdung a bo lousbech el tekoi er kau, me a right er kau el mo er a council. Me ng a life a kemam a betok a teletelel. Ng di a kumdasu a chad er a Belau a unique person. Ak observe er a mo er a tekoi. El a sel, el a kort ousbech er a translators. E a ngar er a mong, e a rechad er a kort a tekoi er a Merikel a second language er tir me ng meringel el loliuid er ngii. E a di to. A bai tekoi er a Belau a meringel er tir el oliuid er ngii. Me kired el melisiich er a culture. Me ak diak sal mo ko me a bai di ngak a soak el melisiich er a rengalek er a Belau el mo sorir a skuul. Tobed er a skuul e mle kirek el mo oureor er a obis er a High Commissioner. E ng di a ngko er a rak a se diak, ke mo osiik a private practice. Me ak mo oureor er a Guam. Se mle kot el law firm er a Guam el Trump and Gale. E a uriul, e ak mlo chedal sel delegation er a Belau el ko mluches a FSM Constitution. Me a ngklek a dirk ngar er sel FSM Constitution. Aki mle telebelel el dirk unified. Aki ulak a ikel eight principles. 1975. El mo merek er sei, ngak, Santos Oliko, Toshio Nakamura, Ziano Onirake, me a Jacob Sawaichi, me a Lazarus Salii, ex officio member er a Senate. Sel FSM article kora meruul el mong. E mo merek er sei kid e mo public defender. Bel a Micronesia. Ngak a mla er a Marshall Islands, er a Ponape Bay, mo er a Guam, mo er a Saipan. E ng ngar er ngii a teblo el kmal mo klou el case, te bo el ko mo er, I don't like to be thought. Mo er a FSM. Diak sel taem el Ponape District. E ng ngar er ngii a famous jailbreak case. A rekelebus, di diak el bus, e mo sei a bulis, me a boys, e di se terrorize er a, me 2 weeks. Te mlo melai a boys, el mei. E ngike el buik er a, el taem e ng mla er ngii. Sel Kolonia. A milosii ngike el head er tir. Milosii el kodi. E te arrest er tir. Me ak mle defend er a ta er tir. E dirrek el mlo er a Marshall Islands, e medutakl ngike el mle judge e chief er sel Kabua Kabua. El milkodir a bengil. Me aki mlo defend er ngii e ng mlo not guilty. Le bechil a dimlak lemad er a chelebuul. Ngka el rubak a mle remei el judge, e a kora, e a bechil, e te mo Iuaiu, e a lebekiis er a kora sel mo er a bathtub e ng Iuaiu. Ng mla unconscious. Te mo er a, e te mla mla. Te mo er a Hawaii, charge er a judge. Ng di ngka el judge a merau me aki mle hire a neurologist, pathologist er a CR. Te ngiluu a brain er ngii el otungii er a bowl, e aki mlo omes er ngii, e te tilungii. E aki omes a ikel mle burst blood vessels. E ngka a mle suffer er a aneurysm. Ng mlo osiik a rengul e ulebuu a Tia el case a mlo controversial me a Department of the Interior a ultuil a chad el mle siik a bail. A mle judge er ngii a Judge Brown a mla er a Belau. A mle ta el clerk. Me a life a kmal klou. El chelecha el taem a Belau a mla mo kekerei el ng di kid. Ng di kid el merreder er kid, ng di sel taem e ng Marshall me a Belau a di mo Micronesia. Me ak di ouchais a kora mle story, e ng diak el soak el kmal mo mesaod er a mo detail. Ng di ngak a kmal buik er a desbedall er a uldesuek. Kuk me ng ngar er ngii a Ngardmau, a di brush mo er a Ngardmau. Le di mo pay a skuul. Dirkak. Maybe bak kot el mo er a kora se. Kora ngiual a di chelechol, kora chelechol. E tirke kuk beria chelechol. Ngera upbringing er kau. E mei el mo kiei er a lenger er kid er a blibiu. So my childhood friends are Oreor, a Bobo, a Ignacio, a Norman Chi, Alfonso Mangal, a Mario, me a Kamsel Chi, me a Joaquin Flores, me a Olmetelel. Anyway, a life has changed. Te oker er ngak el uasei ngera mla mo ngodech er a Belau. Me ng ngar er ngii a buik el ngelekiu, Masami el Belau Junior. er a law library. E ngii a mei me aki, ole kau ke techang. E ko dengelii el buik. Ole kau ke techang. Aki la mas plena. Ti. Se ko, aki a dedu el mo mong, me se. El all time e ng compare er ngii el omekekerei, ngera ngodech er ngii. Me ak se ole aki mekekerei, e diak a suido. E diak a indoor bathroom. E aki mo mengal e ng diak ki mo mo. E ng kuk di ngar er a sers. E ngar er a kerker, ruul a meringel el ureor, diak a ta er a kuipi, e babysit er a dirrek. Me a Belau a mo Merikel. Ng mo er ngii a ice cream er ngii, me a soft drink, a plaua, a fried chicken. A mla mo ngodech er a Belau, a mlo mo diak a chad el orremes, kede di mo mengedecheduch el rokui. Kede mo mengedecheduch, me aki mo er a skuul a di mdak el mengedecheduch. Ak mlo doher e dirrek el meruul el mengedecheduch. Le ng mla mo ngodech a Belau, le ki di kekerei e di meruul a rubak. A kumdasu er a Belau a ousbech el double er a attention er tir el mo er a dingrir, er a mo er a ngerir. We have two ears and one mouth, kede double er a listening attention er tir. Me a kumdasu e ng kmal belkul sei. Ak di kuk mo er tia kid e, le ng soak el di meskemiu a mo er a my perspective. Me ak di kuk mo er tia kid a superstitious. Te mo er a uaisei, me ng di klou el dosa kemiu el spend olai. Ng di mera er ngii a, ngak a oumera olai. Ka kid a ingredients er a olai. Number one, e ke di kar nguu er sel bo ruul er ngii. Omtechei er a Belau, you must put Palau number one. Ongeru, you work hard. Number three, diak mo ngak el bib. A kot, ng diak mo ngak el bib. A diak a sel mo omtechei er a Belau, e ke sacrifice a temem me a uldesuem el mo er a Belau. Di klou el uaisei. Number two, hard work. Mo merengsiu e mesuub el okem er a temem. Ongedei, e ng diak mo ngak el bib. Sel lebo er a Belau, omngar er a e, me kede ua el bib, e kede di kmal mei e mo, a di ua el bib el mo er a bib. Le mo ngak el bib, e mo diak mo beltengat. Blessed. It is more blessed to give than to receive. Ak di generalize a my philosophy. Ua sel bo mo usbor a iakiu. Di tekoi el iakiu. E aki omdasu el kirel, sacrifice el kirel. Le sel moment e ng diak a replay er a. Ng mla er a skuul, ak remind er kemiu er a lesson el ksilubii er a Quran. There is no replay, no rewind, and no replay in life. A lebo el ki omak er a one run, they can make a one mistake, they cannot go back and win. No rewind and no replay. Only one chance. This is what you do general. Le ngar er a Belau a betok a mlo mesa. Many a kmal, a kureng se kid kmal medengei el rokui. El a information a betok a bolai. Ngar er a mong a ki mui a buk. Information. E sel kmal ngak a dirk, ngak a dirk mo uriul. Ak mo er a library me a, it's more fun to read. E a sel, ngak a skuul, sel ki mla er a law school, e ng ngar er ngii a what you call honor code. Sel bo examination, mo a test er ngii a se, melai er ngii open book, closed book. Melai er ngii di lekel basio, but you don't cheat. E a lsekum a sel lima cheat, e diak a report er ngii e ko bak el teru. Honor code. Kerulau diak mo mulak, a diak a cheat. Kired el a lsekum a tulia tekoi el tekingek, I must quote you. Diak di kuk er a eim el tekingek. Cite the source. A life a kemanget like a journey. Di toward the end of life, a remain el obengkem your memories. Your memories. El ungil a memory er a happy. Ng kot el me a kemam el tia el dotaut a tekoi er a ureor. Ngka el rubak a dirrek el kora kmal betok a ikel philosophy er ngii el kot el ngosukemam er aika kid el tekoi er a ureor. Me tia kid a kerik el eko er kau. Ke mla political science, e ngera kora mle inspire er kau el tekoi er a ureor? Ngak a ngar er a Ontolei, diak a ngar er a, a mle kot el mo er ngak el mo er a summer school, a situated. Di kmal kora Oreor. Me ak mlo mesuub el luchesii a ABC. E a uriul ak mlo meluches er ngii e mo confuse er a Q me a O. E ng sel mark er a Q a kuk di ris. Di ris. Me ak mlo start el ngar er a skuul e mo er a PA, mo er a elementary school, ngar er a bita er a bla basa ki sel bita. E kora kmal mle soak el mesuub. Enjoy study. E merekong e sel fodori a ki mo ngar e mo er mei. El bik er a ki mo ngar e mo merek e kuk a ki ouiak er a kurang. E se kid el obis er a survey, se mle courthouse. E kau ngar, sei a ki mo er a, mo er a, e ngar er ngii a kerrekeriil er a mle kot el modernize er a beluu er a Belau. E ngar er ngii a translate. Me aki kora kmal mo tomb, e a chad er a Merikel a judge. A chad er a Belau a ua assessor. A tirka el chad er a Merikel a lawyer, e leleu, e bow tie, e mengedecheduch, e te kora kmal oker a ker, I'm gonna be a lawyer. Te soak sel question and answer. Tia el oles el sel milsa. Ko se tia. E kmal tia kanga el fear er a chad el longot. Kmal ko lomes. Mak sa mera bi ko. Mak ki. Asa kamo. Ikerel. Puel barki. Di kumdasu er a life. E tang aki kmal ko er a Korea. Sel title er ngii er a last week a uasei Reunification of Korean Peninsula. Like, me se to promote world peace culture. Me ak kmal uldasu er a peace, le Korea, same people, same language, same culture. A lsekum ng diak a sebechel er sei, me a sebechel er a beluulechad. Me ak kmal saod er ngii a, ngar er ngii a peace by submission. You give in. Ngar er ngii a peace through strength. Sel Merikel. E ngar er ngii a peace based upon mutual interest. Le ng kot el sei, a lsekum ng ngar er ngii kau me ngak a mo interest er kid e kede mo dmak. Me a lsekum a ngalek a soal improve er a future er ngii, e soal mo ungil, e ng kirel mo soal mesuub. Ng kirel mo er ngii a ua el kora passion. Tusul se kuk tusul. Me a obek a bisek e te make a difference. E a kumdasu er ngii, you won't necessarily be rich, but you can be happy. Then, a wealth a kuk ta er a, di sel ungil memory er kau er a ngii el dilu, e ke se bo mtobed el mo diak a dreams. Ke mla kmeed a dreams. A lsekum ke merael e ngar er a rubak, rubak, di mle. E ng saod a ungil kar, me a ungil diet, e te over 50. Uasei, me kede mle ngar er a kar, e ngar er a over 50. A lsekum ke msaod er a 94, e te under 30. Me ng uaisei, me sel mo er a rubak, e a kot el klou a belkul a good company. A bek el taem, ua ngak e, most of my friends are dead. I'm 76 years old. So sometimes a kusiik er a rebebil er ngak el Australia, we have a different generational context er a history. Me ng kirel a remeklou el chad el help er a rengalek el mo medengei el uasei, everybody was once a beautiful child. Every prisoner was once a good boy. E kede change er a life er kid er a di telkib el life er kid. Me ak uasei, you have to be careful. Me ak di kuk mo er sei kid e soak el, to let mo tekoi clearly because I, ng di soak el rule. Campaign e mo er sel mesaul a rius. Se ke bo el Imeliik, ke bo el Imeliik. E ak mo ngar er ngii el buik er a Imeliik el melasem. Te mla tel constitution. Me ak mo er ngii el uasei, olei, me mdesii a chimo el mechas el oucheriud e meluchel er a klebngel el bukau e metakl er a ngelekel el sechal el di meang. E mtibechii a ngklel el Tirramesulang. Ia, background er ngii a uasei tribute to Palauan motherhood. Le ngak a kumdasu er ngak e a kot el ungil sils er ngak. Me ak kora omes er a ulebak de rullii el mo statue. A chedil a kot el powerful. Sei di ngar er a museum, le ta el lenguu el mo er a court a kumes er ngii el di mo. Le ta el lenguu el mo er sel court er a Supreme Court, le ta el lenguu el mo er a sel Belau. Tirramesulang. Ia. E a se meluchel er a kebkel, me a bukau er ngii, e di oucheriu, e orreked el merael e metakl er a ngelekel a 20 years old el di meang. Le mo er a blai. A bo mo er a rubak el ngar er ngii a diak el story. Matriarchal society. In life, ng ngar er ngii a bebil er a rechad el change a life. Ng ngar er ngii a one or two change your life. Se ak ngar er a high school, e a rechad el mo er a college a kmal di one or two. Ua David Ramarui, mas, ia, high school a di ua college. E a kmal ngike el kuk a Tulio Ngaldabak a kmal mo er a Father Felix, mo er a college, padre, also. Ba kid el Thomas Johnson. Me ng a skuul a meringel a kos. Ak dulii sei kid e di se ngar er a kudel, di kot el ungil sils er kau me a Miriam. A kot el ungil sensei a mami. A Abraham Lincoln a dilu el uaisei, a mle ta el telii. Me se all that I am or hope to be, I owe to my angel mother. Le diak el, oil diak el rang. Ng di ngar er ngii a ta el uasei, blood is thicker than water. E ng uasei, no, love is thicker than blood. Di mo er sei kid, ng di story, I share my philosophy. Kid a ta er a ker, kede mo er a sionger er a Belau, ke mla omes e ng kot el, ng kot el mo er a budech. A budech er a community, budech er a blai, budech er a buai, a kot el klou a ultutelel. E ng ngar er ngii sel tekoi er a seng. A chad el mle a budech er a beluu a medebech a dekelel. Sei kid a kora mo skoki sei kid, sei kmal, kid a kmal chad er a dekelel. Klauchad er a betok a dekelel a ngike el chad el diak el follow a ngii di tekingel me a urerel a buai. Mo kirir el oldik. Se mo er a. A mle happen er a Irrai er a ta el taem, ngike el chad a mlo er ngii e sel liluut el mei, me ko di er a babii e liluut el mei soiseb. Klou a belkul tirka el tekoi. Me ua el di a belkul, me se kuk mla mo kuk mei. Se kuk di el story er a, e te leko mat. Di a Belau a complicated society. Me a ngike el professor, postgraduate student er a Harvard, el mla er a Belau e er a thesis. E ak mlo mengedecheduch er ngii. E ng mle summarize er a tekingel el uasei, a Belau a complex society. Look simple, di kmal complicated. Me ng ulu example er a Belau, tia el orange. Onion. A orange a udelbedol el mle liueng el mo kemes. Di onion a chelim el mo er ngii. Ng uasei a Belau a rudel simple. E kom mesa ngii di one round fruit. E ng di sel bo mo di uder ngii, e ng di merael el mo er ngii, e sel bo mo kuk er ngii el riot a iusel a. E kede mo usi. A kuk me ngar er a merael el omelemmes. Ak di ngar er a tirke el kmal mesaod a ikel background el people talk about it. Di diak bo medakt el be yourself. Ngak a mle suub, me a Chief Justice Nakamura a mlo er a workshop er a Texas, a University of Houston. Ngak a mlo er sel workshop er a public defenders, e ngii a mlo er a workshop er a prosecutors. E ak silbai a chimo el tekoi. Otobedii a lawyer, tirke el mera el experience er a lawyers. El mengedecheduch el kmal convincing el ua ta er a Perry Mason. E kuk bo dengchokl e mo ta el kmal soft spoken. Who is more effective? Ngike el be himself. Ngike el ngii. Diak el pretend el mo ta. Me ng kirem el be yourself. They said pretend you can see through you. Ng kirel a ngalek er a skuul, study hard e ngar er ngii a dream er ngii. Ngar er ngii a dream er ngii. Ak ousbech er a tekoi el uasei, shoot for the moon. But if you miss the moon, get the stars. Ak ngar er a obis er a kin mei el kera, er a kajin er a, e kere bui. Me, e, tau. So, le ngar er a skuul, okay. Kot er a skuul, ia. Ng di ngar er a ei, kot er a, ng di ngar er a met, a, bitu. Ng di ngar er a lius, ia. Kot er a, sa a, ng di, a, di mo tekoi. Kom di ngar er a, ia. Kesengil, le, kom di, kom di, ngar er a lius, kot, kot, kot. Ng di er a skuul. Ng di er a confidence. Me aika el skuul a kirel mo betok a kora programs er a remeduch el fita, me a remeduch, me a remeduch el meruul a toys, me a kid el er a mangerang, me a. A kumdasu a kirel el expand er ngii. Ng di sebechel el di mo osisiu el rokui, a ta er a di mo obis. E ng mo diak a odimed el omul. Everybody is important. Ng mo pastor, God loves variety. He made flowers different colors. Sei kid a tutau, e ng di uasei, a ngalek er a skuul, tia mo er a television, mo complain, a kot el klou a belkul, a notice, you won't be young again. You will never be young again. Ia, abo. Abdu? Sorry, Mike, sorry, come in. Se mat. Sel uase, sel tobed el mo er a klengat el oberael, mo er a skuul, mo er ker, ke kudmeklii a tobed el mo er sel ulebengelel a emuul er a blai, e mtaul el msa blim e buiui, el otkii a demam me a delam e merael, me ng di bo el diak. Ke mo melatk er a demam. Me a lsekum el bura el uase, se bo er a ikel ancient Greek temples, e ng ngar er ngii a writing er a, e summarize er ngii el uase, moderation in all things, and above all, know thyself. Ak mo mes er ngii, a mera er ngii a uase, nothing to excess, know thyself. Tia kid el mesa blim, e mo medengei er kau, ng diak a sebechem el kuk mo a talent er ngii e mesuub er a chad el kuk. Diak sebechem el mo ua ngii. Ua ngii. You must know yourself. Kid a medengei el uase, a meduch er a ngerang e moltoir er sel. Of course, se no matter how much you spend studying, e ng diak el sebechem el okengedii a klisichel a brain er kau. Olengit er a derengel a mo spare. Me ng ak lotkii a former Vice President Sandra Pierre el uase, ak mo end er ngii el oba story er ngii. Se ng chimo el chad el mlo shopping, mlo shopping er a kot el ungil brain. Me ng mlo er a stoang el olterau a brain. Me ng mle liuekl el osiik er a kmal ungil brain. Me ng oker el uasei, ngera kot el takai el brain er tiang? Uasei, me ng ngii a brain er a Germany, me a Sina, me a Merikel. E ng tutkii a brain er a Belau. Uasei, why? It's never been used. Kemam mesa. Next up, we'll continue this conversation with former President Johnson Toribiong. Thank you for watching.